Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohingya bái boin ókkol, keén asó? Añí aijja yó Rohingya gardenor tisra part video gorír. Te onora só, yián óilde hondú gas, hondúr hora aiyér, macállah. Gura gura hora aiyér. Samottú dóribo, mani nise hondúr gas lagaiyí, uore gas ín salo uore tuli diyé diyé, meheman hánar salo uore tuli diyé. Te yián toris gas, naga moris hoilé hoó, eçé yó moris gas asé, hoiya gasór sara ekkán asé, tarfore bayan gas, ibá lemu gas, lemu dóijje, lemu gas uçí asé. Foila deháiye de part ibár mazé lemu asé de, iín óilde Thailandor, ibá óilde Pakistani lemu. Fudina, tarfore inde doinna fatar dabba háli ói giyói. Yián óilde kusa, kusa gas hoó. Nara ekká no dehón kusa gas hoó de iín. Tarfore ibá óilde Malwari ókkole beci sáha. Ibá óilde giya kari patta hoó, kari patta. Kari patta gas. Ibá uggwá gula gas. Goto bosór beci dóijjil, e bosór aiccé no dóre. Tut gula buli hoó. Toi onora só, cúndor gorí lagaiyí. Ibá óilde tin gas. Tin gas goto bosór dóijjil, e bosór hora aiyér. Tarfore inti gasóre abbar haçiyére holot de hoó diyére, añára holot diyére, ar uggwá mazé eçé golaiyére lagai diyé, baindí, uottú kabar di félaiyi. Cíñor aibó, foila cíñor aiccé, dabbar mazé raikké, ek mac, der mac aní holot diya fore. Yar bade cíñor aiccé, nelai félaiyére, ibár mazé lagai diyé. Te incállah, ibár mazé ek dui bosór óite óite dhoóñr ói zaibo. Ibá óilde tin gas, ere tin gasór hora aiyér. Ibá óilde lemu gas. Lemu bóut dóijje, dórra. E bosór ekká hom dóijje, kiyólla hoi no farom. Ar ibá óilde hoiya gas, iín óilde hoiya, hoiça gas, hoiça gasór gujja. Gujja eçé ni gas ar mikká uikká niye goi duri gori. Te onora to video mehénnot gorí tulir, gom laile, cúndor laile, dustó ókkolore share ó goriba, subscribe ó goriba, like ó goriba, incállah. Te beggún bála táiba, dua gorir, añárálla dua goriba, fura koumolla dua goriba. Allah taala beggúnore sóhi salamot sáte amonor mazé rakók. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.